I New Zealand, I le mea lo tele koi tātou tangata. We're taking you now to the land of the long white cloud, Aotearoa. And this is my daughter up here, that's the moko today, Kiko, Crystal, Tawai. And our warriors from New Zealand, along with our poi ball girls. Kia ora! Badass niggas. No te fixing, no te da, no te canoa. Aha koalo ya mai te. Kafa whai tonu mātou. O au tonga ngā tūlonu. O te mana pari mai koe. Ko koe te awa I taku honu. Ko tau